Suanene kurwa sekanyoro ya kiomitie bunge ya Nyaribari Masaba nigo amateyemo gereta kobage go ichanera ama kweli yo mocho korwenge yo ayanyara kobaga komubwatanya gusira senchira yo botutu kan korengana ne amateyo nigo tabango mwana oyanyarete kobaga gotomwa chibesa nene kurwa siskuru engana ya irete erego tarokana go ikirenga kieli banyarete kobako oroboti nganigo omubere oye ore asenge nduno wono nigo banyare ko bagwesokia na koboria serikali nyare ko bage gokoro botukibwa bwango ili bachikoba bakwenekia ningikirete omochokoro yobo go Syria obogibe amateyibo igo nigo batebire nigo bare amono buremero bwe nibo asbaburire basamaria bayabanyare ko bagwesokia heliyo ko babwatesia linde banyare ko babakora omoroberio bwo komweni omochokoro bo imbwato bokongu bwo mwana omochokoro ansirete mwana ona moirete skuru na amasomeri nko musomeri obokong oikire form 2 mwana ogakogende skuru bon agasira ekerasira karangiriwa ari nyagita mocheri kuminyoka guchiororo nkanyora ari nyagitari tukamubika mocheri nari gusaba bagambi ba minto monkoni ndugwata bokong konengana buno mwana mama kwana amana anti ndosirire umwana osoma koronyi St Mark form 2 mwana oiga asira senchira yo tukan etogo sabe serikali itotokon erinde ane pi ya mocheri karawa mana postuma tomago joka tomaye kuro tora ntokara mugambi to ongundi no mushimigo ito to asabiro bokoni kurase muri butaka nabo boro mucyo yo bonene ingecho yayo umwana one skuru ale gutyo sirire njira atamanyeti nga inkikia muriete bonare mocheri etogo saba kwa moranje serikali motokonye motobwatesi ekiagere nkeje teri na kende nenkenta kengere kaki umwana ori ali esare mucheri elinde tonyore njira yokomurusio elinda achicha niwu aiga sobo Togotigana noroboti orwigoro ya makweli yobo tutu